Сунам сире, ай юратам. Савсан юратмасӑр та мӗн тутар. Илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Музыка инструменчӗсем, чӑваш халӑхӗн тумӗ, юрри-кӗвви, ташши – ҫакӑ пирӗн иксӗлми пуянлӑх. Ӑна ҫухалма, манӑҫма памалла мар, ҫамрӑк ӑру патне ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе «Ылтӑн ҫӳпҫерен» кӑларӑм хатӗрлерӗ. Проект Чӑваш Республикин культура министерстви тата Наци музейӗн наука ӗҫченӗсем пулӑшнипе пурнӑҫа кӗчӗ. Эпир ҫак ҫулталӑк тӑршшӗнче тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫынсемпе тачӑ ӗҫлерӗмӗр. Кунта ӑсчахсем те, таврапӗлӳҫӗсем те, юрӑ, ташӑ, кӗвӗ маҫтӑрӗсем, ал ӑстисем пулчӗҫ. Ман шутпа, передачӑсен пахалӑхӗ ҫак ҫынсен ӑс-хакӑлӗнчен нумай килчӗ. Вӗсем мӗнле калаҫма, мӗнле кӑтартма пултарчӗҫ. Тема питӗ пуян пулчӗ. Кунта пирӗн несӗлсем ӗлӗк мӗнле пурӑннине хальхи пурнӑҫпа, хальхи пурнӑҫри пулӑмсемпе танлаштарса кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр эпир. Нумай япала питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Тӗрӗре чӑваш тымарӗ, тенӗ пирӗн несӗлсем. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш кӑларӑма чӑваш халӑхӗн эрешлӗ ҫырулӑхне халалларӑмӑр. Передачӑна хатӗрлеме паллӑ алӑсти Евгения Жачева пулӑшрӗ. Вӑл шкулсенче ятарлӑ уроксем ирттерет. Компьютер тата интернет вӑхӑтне пӑхмасӑр ун патне хӗрачасем кӑна мар, арҫын ачасем те хаваспах вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫамрӑк ӑру мӑн асаннесен пултарулӑхне ӑша хывать. Ярӑмри кашни кӑларӑм расна, ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсенче пирӗн несӗлсен пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ сӑнланать. Кашни пулӑмӑн историллӗ пӗлтерӗшне ӑсчахсем, профессорсем, аслӑ шкулсенче вӗрентекенсем уҫса пачӗҫ. Ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама вара республикӑри алӑстисем пулӑшрӗҫ. Чӑваш наци музейӗн экспозицийӗсем иртнине ҫывхартма май пачӗҫ. Ӳкерӗнӳ ытларах этнографи пайӗнче иртрӗ. Наци музейӗн наука сотрудникӗсем Светлана Недвигинӑпа Надежда Сильвестрова музейри кашни япала ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ. Хӑш ӗмӗрте ӑҫти чӑвашсем усӑ курнӑ, мӗнле ӗҫленӗ. Чӑвашсем упраса хӑварнӑ мула музее килекенсем ҫеҫ мар, экран урлӑ та кӑтартма май пуррине пӗлсен Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пӗрле ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Музейра ӗҫлекен ҫын пек калатӑп, эпир экспозицире пур япаласене ҫеҫ мар, пирӗн фондра ҫеҫ упранакан экспонатсене те куракансене кӑтартма пултартӑмӑр. Ку пирӗн пӗрлехи проект музейра ӗҫлекенсемшӗн те пуян опыт пулчӗ. Эпир телекуравҫӑсем патне анлӑн тухма пултартӑмӑр, анлӑ темӑсемпе нумай ҫын патне. 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрти ӗҫ хатӗрӗсене, тумтирсене куракансен умне сайра кӑлараҫҫӗ. Вӗсем питӗ черченкӗ. Пирӗн те ҫав тери асӑрханса тытма тиврӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн пир тӗреклӗхне ҫухатнӑ. Кӗмӗл тенкӗсем те татӑлса ӳкме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак ҫи-пуҫа тӑхӑнсан юрласа ташша ямасӑр ниепле те май ҫук. Малтикас урам ҫатма пек, Малтикас урам ҫатма пек, ҫатма пек. Хытан пусӑр ҫурӑлӗ. Хӗрсем, ташша ярар-ха. Ярар. Кӗҫӗр вӑйлӑ ҫума ҫунӑ, кӗҫӗр вӑйлӑ ҫума ҫунӑ. Эй, чӑн та мар-и ҫав, эй, чӑн та мар-и ҫав. Кантӑр сулли юхса кайнӑ, кантӑр сулли юхса кайнӑ. Эй, чӑн та мар-и ҫав, эй, чӑн та мар-и ҫав. Лизук аппа качча кайнӑ, Лизук аппа качча кайнӑ. Эй, чӑн та мар-и ҫав, эй, чӑн та мар-и ҫав. Ванюк пичче тӑрса юлнӑ, Ванюк пичче тӑрса юлнӑ. Эй, чӑн та мар-и ҫав, эй, чӑн та мар-и ҫав. Ҫакӑн пек эрешсем ҫынсен аллинчен юлманпа пӗрех. Анчах ялсенче несӗлсен йӑлисене упракансем пур-ха. Ял уявӗнче хӗрарӑмсемпе арҫынсем чӑваш тумне тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксене те йӑла-йӗркесене хӑнӑхтараҫҫӗ. Ял уявне сывлӑш параканӗ Эдуард Бахмисов. Республикӑра иртекен уявсен чӑваш сӗмӗ пулмаллах тет вӑл. Вот пирӗн Шупашкарта «Родники России» те пӗр фестиваль пырать. Эп мӗн чухлӗ каланӑ. Мӗншӗн эсир ҫак таса шыв йӗри-тавра родниковый вода вырӑсла каларӑм, ҫӑлкуҫ шывӗ, родники России тетпӗр, ҫӑлкуҫ йӗри-тавра ҫак уявсене тумастӑр. Чӑваш Республикинче пирӗн ҫав тери нумай ҫӑлкуҫсем. Атьӑр кӑҫал пӗр ҫул куҫпанчи тӑватпӑр. Пӗтӗм чӑвашӑн йӑли-йӗркине кӑтартатпӑр шывпа ҫыхӑнтарса. Ытти ҫӗртрен килекен халӑхсем курччӑр. Чӑвашӑн йӑли-йӗркине хӑйсем патне каласа паччӑр. Или если вӗренмелли пирӗн патӑртан вӗренмелли илсе каяҫҫӗ, вӗренмелли илсе кайччӑр хӑйсем куҫӗсемпе курса илтсе. Кайран вӗсем хӑйсем илсе килсе кӑтартчӑр. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале ҫӗршывра пурӑнакан халӑхсем килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем уява ятарласа хатӗрленеҫҫӗ. Хӑйсем ҫинчен пӗлтермешкӗн тата ыттисен юрри-ташшипе паллашма килеҫҫӗ вӗсем. Мӗн вӑл ҫак Родники России? Сцена ҫине тухаҫҫӗ те популярный, итлер, популярный, кӑҫал, пӗлтӗр или темиҫе ҫул каялла ҫырнӑ юрӑсене юрласа пире ну, тӗлӗнтересшӗн имӗш. Пирӗн ун пек тӗлӗнтерме, пире ун пек тӗлӗнтермелле мар, пире тӗлӗнтермелле аваллӑхпа. Ҫак халӑхӑн аваллӑхне илсе килсе кӑтартӑр. Ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ? Дагестане, Кабардино-Балкарии, Чукотки и так далее. Пур ҫӗрте современный. Танцы современные, песни современные. Эп калӑттӑмччӗ. Атьӑр-ха аваллӑх кӑтартар пӗрре, ӗмӗрте пӗрре. Эпир хамӑрӑн аваллӑха кӑтартатпӑр чӑвашӑн аваллӑхне. Эсир илсе кӑтартӑр хӑвӑрӑн аваллӑха. Вот ҫавӑнта пулмалла ҫыхӑну. Тӗрлӗ халӑхӑн ҫыхӑнӑвӗ. Если аваллӑха пӗр-пӗрне куратпӑр-тӑк, эпир тупатпӑр хамӑрӑн тымарсене куратпӑр. Пӑхӑр-ха, вот ҫак аваллӑхра пирӗн те вӗт пур, оказывается. Эпир ҫавӑнтан килнӗ, мӗнле упранса юлнӑ, мӗнле ҫавӑнта пӗр хӑварнӑ. Ҫав ҫулпа ҫак хальхи пурӑнакан вырӑн чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ ӳснӗ. Вот ҫавӑн пек япаласем кӑтартмалла пире. Чӑваш халӑхӗн авалхи пултарулӑхӗ тӗппипех ҫухалмасть. Вӑл самана витӗмӗпе улшӑнса пырать. Чӑваш вӑхӑтпа тан утнӑ май юррисене те, ташшисене те, ҫи-пуҫне те ҫӗнетсе пырать. Паян чӑваш тӗрриллӗ тума ытларах сцена ҫинче курма пулать. Ӑна авалхи кӗпесемпе танлаштарма май ҫук паллах. Апла пулин те тӗрӗ ҫухалманни, унпа усӑ курни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Телее ку енӗпе ӗҫлекен ӑстасем те сахал мар. Тумтирсене пур енлӗн кӑтартас тӗллевпе ятарласа дефиле ирттерме тиврӗ. Анчах капӑр тумсене телевиденин операторӗсемпе водителӗсем те хаваспах тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Собрались? Давай. Ну что, дашь стать? Быстренько, на время идет, время. Да, давай, давай, давай. Давай, с правой. Раз. Два. Ну хорошо. Мне Ай, все, ну ладно. Ӳкеренӳ вӑхӑтӗнче кӗтмен шӳтлӗ самантсем пайтах пулчӗҫ. Акӑ экран ҫине кӗтмен ҫӗртен Мария Симакова маҫтӑрӑн кушакӗ те лекрӗ. Кушак ҫурине тӗрӗллӗ кӗпе килӗшрӗ-и е усӑнса тӑракан пиҫиххи илӗртрӗ-и, пурте ахӑлтатса кулса янӑран ӗҫе темиҫе хутчен те чарма тиврӗ. Тури чӑвашсен теҫҫӗ ӑна вӑтам. Мӗн-ҫке-ха пирӗн чӑвашсен темиҫе. Кошка. Ӗлӗкхи япаласем урӑхрах пулнӑ вӑл. Кӑна ӗнтӗ эп халь хама мӗнле килӗшнӗ пек ӗлӗкхинчен айӑккалла каймасӑр. Он опять развязал. Кӑларӑма курма ларсан 20 минут иртни сисӗнмест те. Ӑна ӳкерме вара самай вӑхӑт кирлӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн кашнинчех темиҫе ҫӗре ҫитме тивет. Пур кадрта программӑна кӗмест пулин те Андрей Спиридонов телеоператор хӑй ӗҫне питӗ тӗплӗн пурнӑҫлама тӑрӑшать. Валентина Андреевна. Надежда Аркадьевна, ман енне куҫӑр тархасшӑн. Ак ҫакӑн пек-и? Ҫакӑн пек. Лампа ҫути халь тӗрӗс ӳкет. Операторӑн сывӑ мар япаласене чун памалла. Автор идейине ӑнланса куракансене тӗрӗс ҫитерме операторӑн нумай вӑй хума тивет. Ӳкернӗ материал тӳрех Зоя Яковлева режиссер патне ҫитет. Вӑл чи илемлӗ кадрсене суйласа сценарире палӑртнӑ пек вырнаҫтарать. Программӑн тӗп шухӑшне йӗркелесе геройсен калаҫӑвне якатать. Тинех программӑн кӑшкарӗ палӑрать. Чӑннипех те ылтӑн ҫӳпҫерен туртса кӑларатпӑр эпир ҫак курма ӳкерчӗксене. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗн сыхланса юлмалла, халӑх валли сыхланса юлмалла. Ҫавӑнпа уйрӑмах эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ман уйрӑмах тав сӑмахӗ калас килет культура министерствине пире ҫак кӑларӑма туса пыма май панӑшӑн. Пирӗн маттур чӑваш пикине, пирӗн автора Светлана Алякимовӑна. Вӑл Тутар Республикинче Нурлат районӗнче ҫуралса ӳснӗскер, уйрӑмах чӑвашлӑхшӑн тунсӑхланӑскер, питӗ ҫак кӑларӑма юратса, чунне парса ӗҫлерӗ. Передачӑна сенкер экран ҫине кӑлариччен ӑна тӗрлӗ кӗвӗпе илемлетмелле. Халӗ темиҫе хут тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эфира кӑларма та юрать. Культурӑшӑн, йӑла-йӗркешӗн чикӗ ҫук паян. Пӗр енчен, эпир тӗрлӗ халӑх культурипе ҫӑмӑллӑнах паллашаятпӑр, хамӑр пуянлӑха ыттисене кӑтартаятпӑр. Тепӗр енчен, культура пӗрпекленсе каяс хӑрушлӑх пур. Паллах, чикӗсем лартма, хупӑнса ларма пулмасть. Чи пӗлтерӗшли ҫакна ӑнланмалла. Ӑнланмалла та хамӑрӑн культурӑна упраса хӑварма, сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла. Ҫакна тума тӗллев лартрӑмӑр та, ҫавӑнпа ҫак кӑларӑма ӳкерме пуҫларӑмӑр. Унӑн пӗлтерӗшне, тен, паян ӑнлансах та ҫитерейместпӗр пулӗ. Тепӗр 10, 20, 30 ҫултан тин мӗн тери хаклӑ пурлӑх пулнине ӑнланса илӗпӗр. Пур ӗҫри пекех лайӑх самантсем те пулнӑ, начар самантсем те пулнӑ. Унсӑр пулмасть ӗнтӗ. Калӑпӑр, 15-20 минутлӑ программӑна хатӗрлес ӗҫсем эрнене, хӑш чухне ик эрнене те тӑсӑлнӑ. Тата ҫынсемпе калаҫса татӑласси питӗ йывӑр ӗҫ иккен. Ыттисем тата Аха, хаваспах хутшӑнатпӑр текеннисем ҫав самантрах съемкӑна килмессе те пултарнӑ. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем, паллах, ӗҫ йӗркине пӑсмаллипех пӑсрӗҫ. Юрать ытти ӑсчахсем тата алӑ ӑстисем ятарласа программӑсене хатӗрленсе килчӗҫ. Ҫавӑнпа та ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑмсене хутшӑнакансене чунран-чӗререн пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Сирӗн пулӑшӑвӑрпа пирӗн ҫӳпҫе чӑнахах та ылтӑн пулчӗ. Сӑмавал ӗнтӗ Киремет ҫӗр ҫине аннӑ. Киремет вӑл Турӑ ывӑлӗ тетпӗр. Ырӑ Киремет теҫҫӗ. Вара вӑл ҫӗр ҫинче ҫӳренӗ шур лашапа. Ылтӑн ҫӳпҫерен телепередачӑра чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе ӗҫӗ-хӗлне пур енлӗн ҫутатрӑмӑр теме ҫук. Калӑпӑр, чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗ пирки кӑларӑм пулмарӗ. Анчах ҫакӑ малалла ӗҫлеме хавхалану ҫеҫ кӳрет. Ылтӑн ҫӳпҫе передача темисем иксӗлми. Эпир хамӑр енчен, музей енчен малашне те Чӑваш наци телевиденийӗпе пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Малашне те Чӑваш наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш халӑхне хавхалантаракан тата пирӗн несӗлсемпе ҫыхӑнтаракан передачӑсем тума шухӑшлӑ. Ҫавӑнпа та юратнӑран та юратнӑ чӑваш халӑхӗ. Хӑйлӑрах пулӑр, хӑвӑрӑн ылтӑн пӗлӗвӗре уҫса пама ан хӑрӑр, пирӗнпе пӗрле пулса чӑвашлӑха анлӑ ҫул туса парӑр.